pe moto. Une ukuma mo fa ma mo tari ki hoa e hoko ia ma. Tapke pekia
kune e pai he taitarianga. Leone saia latin. Tapi e whahu e ki. Ma e umutua. Pegi e ongo family. Tapu atu maat. Ma Joseph. Veronique. Ses. Ma Lu. Whanau o e whanguapuna. Tapu ke te kau. Ma se tora e Sesi ko whata i kungi. Ki he whamiri ko pe mai. Tau tolu ko pe tau nuku i marumaru ko wharekuni. Whatatai tau tolu e tā mai o eki. Mea whatoku e roa i bongo whakoko. Tāna mā puima e whakaku. E tātai me se marito e mo Taiwan. Tongi au whatongi, whai atau whawhamiri i e pongpongi. Pia mo e pekia. Hange pe koia na mo mea ki ai, tau whawhola i pongpongi. Oa e pseri a paulo ki kakai korinto, wahe nima, ka koe vesi o no ki o no ufu. Fie whamamafa ki whakalotorahi te whai he pongpongini i he vesi hono walu. Vesi hono walu e hono whalea. Kauku mālohi pe mau amanaki. Eo o kulerei mua ki a te mau tolu e mama o mau api ki tuani. Ai sino ka mau i o api ki ao o whiangai o e eiki. Pau e ia ki kaweinga. Te ufotu ke whamaunga ki aia ki wharatolahi. Whai mātau tolu e pongpongini. Pēro no wharea. Koe aho eni, koe osia māteri e. Kai hoko mai ai anau eri e. Koe aho eni, osia māteri e. Kai hoko mai ai anau eri e. Hai paula o whamatala. I ana ene tohi ke kakai koni o Korinto i e ua ni pseri. Whamatala e apostolo ai anga o e nofo i mamani. Pea moe anga hano whakatupu ki tau tolu e otua, moe tamu a fisfis mo. Ono ngāwi ki tau tolu e otua, tau whaua mea ngahi wā i hala kehe, tau whaafifiri ia i e hala whanonga o tai. Tala mai, koe nofo ai tangata i mamani, hanga e paula to'o mai ai whakau. E koe tangata na e ngāwe whamisinare te. Ka koe tangata pēna ne toi manako ke ki mea koni koe tui koe tēniti. Ne toi mao pēne mo ui pēr mea ai. Pai e whakau e apostolo i e ki wholofola na lau pōngin. Hanga e paula to'o mai ai whakau e tēniti. O ne whakahoa ki ai mo ui pere ngesi ai tangata. Noai e paula, koe whakatato tonu e mo ui ai tangata o ai e tēniti. I ono whatu ki tau tolu i manawa, teki ki whanau ki tau tolu, wange e hono lalanga o tēniti, pa koe aho koe, tau hoko mai ai ki mamani, o whakatoku pēa e tēniti, koe tamua o tēniti, ke ne whakamalu pēa ki tau tolu, o tēmu pēke hiki. Koe kai a taimi ai alu ai a tēniti o tukuma. Pe nofo maka ka kai. E haga e apostolo o mai e whakau koni o tēniti. Ko tau sino māteri e sino osi. Mo e whanonga pirikimi o tau whaiga whakatato tonu ki e tēniti. O ku honoki whakataimi pē, ka koe te teu pēke hiki. Whakamatala e paula. Whekau aki pia mo e lahi o mamahi, mo e whainga taa e tangata e kaimeo, tau mo ui e mamai. Nai ngai palo mesi nai omi e otua, e nai ngai palo mesi nai whakafou mai e sisu. Whekau aki pia mo e tau hoko, koe sino māteri.
ko pau ke tau fo nga he mama ta ko ta han ni fa ta au la te o ku kai ha mama ia ta nga ta i no fo mama ni o ta ka ke mo fa ka wa te ni ka ko ma i nga ke tau fo ka papa o tau tui fo ka papa ki o tua me palo me si ni fai tau kai ko no fo ko ni fai na ta tala loto e moritoni ko pilikini o mo si au tau fai tau fono nga mo ui fono lope tala tano e sa nga mo se ko mo ui ko fisi a kawa fai mo fua pere ngesi more va hange e ko fa kau o te Iai taimi tau whanonga ia, iai no ngāhi mamahi ke whaua. Tau whanonga ia, iai ngāhi mahaki ia whakasino e mo ui. Iai ngāhi palopare ma whakasosiari. Whikawaki mo tau ngāhi wā. Mau e ngāhi. Mea ngai langa ki ai mo ui, e ngai masive siva, tau whiau mo iai hala whanonga. Ko toa ngāhi uni me ani. Ngahi mea mea amu e apostolo ke tau hiro, ko ngā pēia ni mo ui na foteni. Ko ia mea e kai ngata, whakaimi me mamahi. Ko ia mea e kai ngata e no foteni. Ka waki e ka kai tui, o tokanga mai e apostolo e pongpongini, whamiri, e te ki tau tō. Ko ia e, ko ngā lawe ke apostolo, iho tau mesi e pongpongini tala mai. O koe ke tokanga, ke toi mahu inga ke te ki nau tolu ia, ai tēngi ti he kaimi nau mahu e tui ke eki, nau tokanga ki nau tolu ki api i ao. Whakamahino e apostolo, koe whanonga ko tau whai, koe ko tau api, koe ko tau api ai sino a mamani. Koe sino, koe tēngi ti pe ia pakopau ke teki. Ka kuia ia api o tuu i ao, api o tala noa ke apostolo. E ana whewhe ke tau whakapapau i, ai api o ia o tala noa ke apostolo. Ko tau whanonga ko ni, ko hala e ko papa, ko tofa mai, e reone pongpongini, ko hala e. Ko hala e mfoua e sisu, ko tofa e sisu. Pea koe hala e pau ke whau e no whoteniti mamani. Kai whakawhetai wange koe ka veinga whotu e pongpongini. Aho e ni e osi o e māteri e, ka huia e mea hoko atu. Hoko mai e anau e ni, hoko mai e whakatu ameri. Tamai e Paula, o huia i ho tau api ao. Pea koe kai ke tau whaatatari e nofo koe ni. Mo e nofo teniti tau whai, mo e mamahi tau whaua e mamani. Ke tau wako e api koe. Ahara i mea te tau whakapapau ia e api koe. Tau toksi tu ai, pia me e whakamana tua. O hanga e eiki ko sisu kalaisi. O i kunai e whiri whakamoi o ka tangata. Ke stapa i e whakamo oni o api koe o tala noa ka paula. Eiki i kuna me, eiki toi tu. Nā tau situ a mea i ono whakamana tua. Kone palo mesi mai, o tau api i a. Amai, oku, tamai Paula, kai ke whatatari mau mo ui mi he nofo tēniti koe ni. Pea neo mo pe aunga o mau sino au hana, ka huiai o mau api i au. Pea koe whakatua meri e o mau whai he tui, ke ia te ki tau toro fuki ka ina. Nofo mamahi koe ni. Moi mawai o koko. Mōni me, koe tāpinga māma ki tau tolu, koe kakano moi totoa ki tau tolu. Pea koe mawai e koe mea ia o hoko. Ko whaalame me mea koe ni oku ua ai mawai. Nai whaka mawai ki tau tolu ia ka moi otua me he anghala. Ki ngāu e anghala. Ahoni, hanga e tā kete koe ni o whakahino hino mai, koe mawai ni la, oku oku ia. Mawai ai sino ka me lau maari. Mawai ai tēniti
pia mo no fo ta ina ta foki ai la maria e me auto ki anu ya i foki ki a ta mai le wa ko ta tanga ta ya mahi ma vai e ko ta mai ko fa a e family ko hu se pa ni pe fa nga ta ai ma vai te hanga le vai Paulo fa mana mai e ne to ki sa lai ka mai Paulo mo ma mahi be mo tangi be o mo ni be ta tanga ka owa te mo ma mahi ta tanga ka kai i kai ana amana tu e tapu ka venga ngini a hoen osia e mate e ka hoko mai e whatua nui ka mai koe māwa e tau whai uomo koe tangata whai ai ai whalao ai family e sias a hoen uomo e koe tangata tau tō e tamai paola mamahi pe kai mamahi amanaki oa e ange o mo mamahi koe kakai o i kai anau amanaki. Tā puaki a e hon, te tamai pe e sisu tonu, me hono fofo ngā he prosperia sione, vai hofu mawha. Tamai e sisu, oa, kaina, oa e tuku ke puputu o mo loto. Hoko e mawai, mamahi o kuoku, ka oa e tuku ke puputu o mo loto. Uhinga e puputu o mo loto. Koe tu pupu mai e ngahi mea roto api. Mo tā noa api. Koe ke te toi sio. Ki e mea ngā te sio ai api mau pe mori. Te whoki ki api. Koe ke toi tatau api. Tai mea o tu pupu ai e mo ui. Tā noa ki ai a sio nega e whorofora masi isu. Kai. Oua nā tuku ke puputu o mo loto. Tui piki tai te otua, tui piki tai ke te awhi. Whakaamu ia tau tofu whai e paura pongini. Whakaamu e whakawheka e tau tui. I he taimi o e whai ngata. Uma ane whai no fua, oku vevela, e uomo, e more ai o whaangaru mea uomo. More tangata o whai ai e whalala e whamiri, koe huse pāneti, koe tamai, koe kui, ahoni, o koe kai ke toi tatau. Ui ngai a tāno ai, o mea e sione, a rea koe koe puputu. Vete pēr puputu o ku tu pupu. Mea ka roto ape. Tau sio ke tawha aki koe, whaipata. Sio ke tawha aki koe, mama. Tāmai e si su. Me he fofonga tonu e eki. Oua e tuku ke puputu o moroto. Mo mamahi pe. Kai oua te mo mamahi kakau e kakai o kai a nau amanaki. Tok whakamā o opo mai e sione. Koe kāpuaki koe kakai tui. Kāpuaki koe kakai nau mamahi amanaki. Nau ilo koe mate ai mate e ka hoko atu ai whatua mele. Whakama unga e visone koe nei whai sione motumaka ko pāti misi. Toi whakahaa. Tāno ai, pē nofo i skaina e o tua i a teki nau tōru. Pē tēnei hoko o nau o tua, pē tēnau nofo o no kakai. Tā waki, sione, tā noa sione taha whā, whakahaa o taha, rapu te soro nei ka wahi whā. Nau huk taha, pē sione, i e ati o te tamai, o kurahi e ngahi o angai. Pea koe alueni ke teu hano whaanga mokoto. Tāmai e paura, rap te soro nei ka wahi wha. Kai ke uloto ke mō mū noa. Mō mamahi pe, ka mō mamahi amanaki. Oa te mō mamahi hange koe kakai o koe kai anau amanaki. Tāmai e sione, oa e tuku ke puputu ho mō loto o kai. Tui piki tai he o toa, tui piki tai kuki ke te ho. Oe tā puakia, oe tā noa ne whai paula hoi ki te sou nei ka. Ko pau ke mua e ka kai nei urape kia e ki he lani. Tā noa ka kato ia oe puna kaki ki he lani.
hae toi te sonreka. Apau te tamo uyo au ke aho hoko mai ai angelo pure ai ki e mua ai ka kaina e pekia ai ka te tatoki hoko ai. Pea koe whaka o singa koe o talanoa paula koe ke puna ka ki fu ilea mahu inga ta hae pehe e apostolo. Pea te ka ihe ei ki maku ai pe. Whatuka ngā i koe mawai na whai e ka mata anga e ngau e anga hala. Mawai e ngau e anga hala veteki ki tau tō e wheu tu mahu e otua. Tō e whaino ino mai paula. Koe a koe he aho ko ia. Pea te ka ihe ei ki mahu ai pe. Whakataha e mawai. Ai ka kai o pekia i e ki. Koe ki whakaloto lahi ia. O ku omi ma ki tau tolu e pongpongini. I nā hoko ko ha whakarero o waikau aki. I whaina taa. E koe mamaha. Si whiao ui tau. Māta ko mā sifa pēki a sesi whanau. Uru motu a ko mā e whahunga. Rei whewhikau ko mā e siasi. Whāpiri hono tope. O koe kai koha siu ki tua tonga. Pea koe tāpinga māma pe ki tau tonga. Kai whakawheta. E whakahino hino mai e apostolo. Koe aho e oi osi oi māteri e. Ka koe aho e oi hoko mai e whakatua meri. Mōni pe lolo tonga e tau nofo tēniti e sino au ani. Tau māpu hoi e o sia. Tau whaingata ia he tangi, he ngahi palo pare mai hala whanonga o taini. Whakawhetai e kune palo mesi mai, hoku iai o tau api i a. Tau tui pe ki tai pe, tau whalala pe. O kune i waka pe ki whai o tau tokoni. Leone, saia, latini, o whongatua e o whalahi o whawhonga. Pea ke momu atu i o tau api taritari me miai ka mau whenga. Parawange pewe me lau maari e wata mai si o ma. Ni whakapurupuru koe. Rotonga e kaimi o kuke i taritari a ngā. O whalai atu i o whawhonga. I wafa tau e kisa Jesu Christ. Amen. Ore mōre ka tau te hirwa. I tolu me ao, walu o fulu mātou, wa fulu hini. Tolu, walu tolu. Ke uihe e kipe e tau mai a le whai. Ko he wani a lea koia ke o kuata mai. He mō uwhanonga au, kau hanga whai, o hiki hiki te niti, o whai ki he wani.
api mama o ia o sio ku kakai o ku whakite ofi pe ki o ku atamai. Kite ai kolo ia mono nānau, kite le ngahi matapā masangi ani whau. Koe kakai le rei ne tau e kovi mua, ko nau hawa tu e whiao na tua. Whitua koe ko ngā kono whaos, ke uihe e ki pe si tala ofa ia. Te kawenga ki pe e ngai o ke ausia. He mou whanonga o kau hanga whai. O hiki te niti o whai ki he wani. Tamai langi e ki e tarihu, mauomi ki he awhiona. Mauhu ki hoanga tai ririu o tauhi ai pe ki o tala ofa. Whakamore pe e ki e mau whakawhiu, e ko alo o mau moi. Koe whauni teni o e rei ko toa pe. Tanoa he punake ku hoko pe o fuaki ki he mea mo ie. Lawe ai pe ki mau tolu koe kainanga o e whanua. I o ko mamani o ku whanu i e ofa ea. Ko hai e whamatala, ko hai e alau ki he lahi mo e mafi o e awhiona. He nā ke wholofola mua pepe tūa e langi mo mamani. O kunau kei mau lota heni i ho popou e univesi. Hage koe hopo hake a la a. Pe koe tū pe a mei he tokoto a ngā i he pongi i furi pe. O ku pehea i kai autarua a ewi ho mau otua. Ko ela o ku pehea i pe. Whakawhetai ho maurau maare he pongi whakakoroa koeni. Mau elo koe whatongi ato toru o ki mau toru whahinga o tangata koe whakawhetai no e whakamaro. Mau whakawhetai e toa koe ui koe kei ope ho langi. Koe kei hāho mafi. Pea ku kei tūloa ho pure. He kuonga, pia moe kuonga o tai hata. Mau whawhetai ka ui koe mamau e awhiona. Koe o tua mo ui. Koe o tua o whakarewa. Pea whungani he mea o toa pe koe Immanuela i o te ki mautoro. Ko ai ha atua e katau pia moho mau o tua. Ke nofo i he langi tau kotu taha hono koloria. Kai hifo ki he mauralo taha koe kumi a ki mautoro e whahinga ala. Tāwai ka te ki mautoro ke mau pore i a whiona.
tū e mau amanaki ko mau otua ko ela eloha ko ela elioni ko sātai sihova e awhiona. Whawhetai ai ho mau lau maari e pongpongi whakoroa koe. Mau whawhetai ka ko mau oi e toa, mau rea whataha pia mo e punaki. O tai tau ke mau tāpafua o hua whamaari o ni. Tai tau ke mau topu wa e ke tū iho ao. E koe kakai anga hala pia ke mau tōru. Mau kore whamare more ai kia ke koe. Mo vete mau ngahi anga kovi, mo anga hala ke he mo mau whia i he ala whanua. Mau whamohoni. Koe tāpinga ama ki mau tōru, koe kakano mo e toto. Mau alu mo whoki pe i he mo pe neti ko tope. Mau vete kau whataha pia mo e pōpiri kane koe e kua. Whamare more i pe mua ki mau tōru. Mau whai hala ki atu koe. Tuku ke mau hura i he tātā oku kei lere pani e kolosi kāre pane. Whai ai o mau whakamaa. Mau whawhetai ki ate koe. Neo mo koe apitanga mamahi e ni oku mau i rei. Ka uhai pe ai langi o e hawhiona. Whawhetai e oku hake e pe ko ho wholawhola. Nā ke pekia pia ke toi tū ke hāho langi. Pea pehe pea e aho whakakoroa koe ni. Neo mo koe whakamasiwa ki he whamiri. Ka uhai e langi o e hawhiona. Koe mafi o e hawhiona. Koe mate, koe osi. Ai māteri e ngai hoko atu ai mau whakatua meri. Mau whawhetai ai ki atu koe. Nai lahi pēa ngahi loto whare. Nai lahi pēa ngahi whunga waka. Nai tonu ke whai ai ho tari ui o kua. Whawhetai kua ke a whea mai. Mau loto whare masiwa. Ke whai ai ai tari ui maoni oni ai a whiona. Na neo whakamasiwa ki he ui tōu ka mai uru motua a moe whahou. Koe whakakoroa ia ki i tāniti. Mau hanga ki o awhio e toa. Koe uhi ko mau tangata. Kai whewhe ko natura ho pure o ku whainga taa e māwai. Mau kore hai, mau kore hanonga. Ai nonga o mama o he tatai o ta mai ko toa pehe. Koe uhi ko si whanonga o mau whai. Wongo e māwai si whamiri. Ka mai sia ko. Mau kore hora mai. Whakapurupuru moa. Si ui tō ka mai whanau. Whamakapuna. Ai whahou ka mai o motua. Whaiwhikau ka mai sia. Ki mau tōru ko toa pe o tua. Ai ngahi kupu whikau aki ko toa pe. Whamaru mua e nonga e a whiona. Ko koe pe karaisi ko mau waika waki i he mamahi. E ka mau ko ke whaua e mamahi furi pe. Ke hoko ia koe whakaloto lahi ka te kumau tōru. E au tāu ke mau tui piki tai. Tāu ke whakamau e mau tokama ko toa pe i he mohu i ke te koe. E koe mamahi ko toa koe ni o hange e pe koe tāla o e tēniti. O ku whakataimi pe. Mau hapai hanga e o tua hao se vaniti, o kune toka i he taritari ana. Ho awhini mamaru, ki ho whata ofa, i ke io ofa ki, ho tamai o e ki. Mo teo e whakamawai i aho whakoroa koe ni atua. Oa ngā koa whio, whai tā koe kina, ho se vaniti, i ho awhini mamaru ke whaia i hono whakareke si, he taloni ho keresi. Tōku ke hoko e aoni ai nonga e a whiona. E whakapurupuru ia e whamiri ko tope. Tōku ke mau whanonga, nea mua e mamahi mo i māpare. Ka mau whanongoa pia tui tala ki o wholofurasi isu. Oua nā puputu ho mau roto ka mau tui piki tai pe mua. A mau tui piki tai pe ki e eiki ko pekia pia toi puku. E ko ki nau tōru pekia i e eiki, te nau toi puku i e eiki. Pea neo e me teki ho mau whare kere ka e whakawhetai o kui ai ho mau api au. E whai ki ai e mau tua meri e i he whanonga o mau whai kai. E ki e mau hanga
Koe kamata anga e, koe ahoni. E mo te usi whakaeke heka ho se wani ti. Ma kore hora mani e. I whaaki mai ho keresi kakato, whakakoroa ki a ngā weanga wea ho koe. Tata i Palestini, ka mā koe ngā kau whaikau, e mo te ue malanga, whaeke heka ho tamai o iki. Ma kore hora mani e ke hifo whaafari, ho keresi e te kinato. Ma whakake e toa ka ui koe, toi mai whatongia ko toa pe. Tau kau ke mo koe, te mau i kuna noa pe. A ngai whonga mai ai a whiona. Mau hake mau ngā ue wai e pungpungeni, ke he veke langi i a ho hua whaka. Whaki kotoa hake mau mo ui, sino ata mai me la mari, whanau whare mo i koroa, ke o oe pēia o lau i kuama. Kore kotoa ngai malo i, e hua whai kuna a Sisu Christ o aro, ka koe a mau whamo ui. Amen. Porque o formal maluat waki watapu o whai. Tuko ke o hawa doi pe. Whai a whamalo. I koe whailot. O heng heng. O kule lulu. Ma
lai ki whaikau kai ke o mao halea, tau, unga, tau e si tau ki mai. Oe apitanga, mamahi ka ulau koe apitanga whakawhetaka. Tau ki mai e whai o ku, tau o sia i e aku, whatai e toa o kōra. O omi ke whai aki hono whamanatu mai. Koe mo ui e ko pau ke te aua o tau kere kere. Ia e whakatua meri e hoko atu o tau mo ui. Koe tūngai au tau kawai e Lord Whakaristiane ke te he. Ka hiri ai mo ui koe ni. E tau mau ai mo ui tākata. Po uia. Koe tau mo ui ia. Koe hik te ni. Koe ko tau api. Me valea na ke mea aki teu he o tua ai api ia mo tau tō. Koe ko whakamalo lahi atu. Ia te koe whaifkau. Pou whalau maari e ko omi. Whalau lahi ki tau tō. Pou whalau. Lepe ko whamalo lahi atu. Si. He kei tau anga. Ke whaia mau e koe ni. Loko tau ongosia. Whawhetai pehe kei omi iwi pe ai o. Tau mau. Koe au. Pehe ai ki whamalo tu au ku whaia kau ko pehe ke sisi. Me whamiri i he pongpongi koe ni. Lewerewa e whamalo. Tau atu. Koe ki talape. Atungia koe ni whamili. Koe ko whampe ke tau pe mahino atu. Koe koe malanga o whai i he hongfuru. Koe hawha hongfuru. Koe roa ki whai a te tani. Koe hawha hongfuru. Koe puni e tau. Koe whai ki whai te koe hui koe malanga. Koe au ko kore atu. Ko iloi mau pētani ko whai e mea koe ni o kunu mai ia ko oto tani. Ko kore atu mau pētani. Ki whai e tau te wai mea whai ki tatari. Kono malanga whai. Koe au pepe e malo. Whahau atu e tua koe au malo.
Ilong hata ngon masimo mau pa ai koloa Etan esisu hata
i whanua o kutui o seni.
Thank you.
neongo ko pekia ka tene mo uipe. Pelonga aia o ko mo ui mo tui piki tai ki a te au e kai a pito tene mate o tangata. He ko ilo ko mo ui hau koini. Pe tene tū mai ke funga e fuki mui. Pe hiri hoku kiri hono aunga pe he. Ka koi ai peha ka kano te mo manda ki a eloha. Ai te o mamanda ki ai kune kau moau. Pe ko hoku ni mata e sio ki ai o ikai o ike. Ne kai te tau hao mo ki tau tolu hamea ki maman. Ko e hui foke i kai te tau lau ki alu mo ki tau tolu hamo mo mea. Ko Sihova nane fuaki. Pe ko Sihova kune tō atu. Kai malo ia i pe ai huafa o Sihova. Polopolahimi, kamata aki, malanga me whakaiki, leone, sai alatini, ni mange au whanga fulumani ma himi, ni ma whani ma ki tau hiwa. Kalistiani oua elotisi, neongo homo ua he fu mamahini. Tau hioloto lahi, tūku hoi li fia, kei sātai bea sātai, te eki liwa ia. Tangata whakamama o kune ilope, inasi he tangata ke tangi pe moto. Pea kune o koma mo whakamau mau, o tari ki he houa e hoko ai ai malu. Manupuna, wikai ke ngalo. Inasi ene tufa ai lango mo he. Kai hua noa ki taua si ene whangapele. He tau e ngowe anga. Mate ai whangamanu mole whalala anga. Ko au te uloto lahi. Ko au te ufie fia. Kei sātai pēa sātai. Te eke liwa ia. Yeah.
tamai hono i kai ea. Hoanga whakaofo. Kukilu ai ngutu o kulea. He tala o hopoto. Kulea mo e whetu o i langie. Ai matangi mo e ao. Whaahinga manu furi pē. Ngahi akau he wao. Pea utala he lotu. Ha eiki ofa mai. Koe eiki koe ana e ri oa mo oku. Eiki koe ana e tō ke uhao ai. Ko hono toki mātai e langi ai mea fo o. Ko ha mea na e tae alo aloa ke iloi. A ene tuu pe e totonu, kai toi tuu mo e ofa. Ko ene toki hā kotoa ea e uho sātai. He koe āwhiwhio, o ri oa, pia kua osi mai alangi. Ma whakawheta i lahi he pongpongini, kua ui ki mautolu ke he maunga keresi ma kehe koeni. Ke whai ha whakaapa aki ha lotu. Mo whakamāwae pia mo e tamai koeni. Ko e tamai i he loto whale o i siasi, e loto whale o i whamiri. Pe kua mole ia, kua uia e ho awhio. Pe kua whai e si whata, pe mo e tengi hia, he mawai kua whai pe mo e tamai koeni. Ange kua mole a manaki, e kua mole kakaina e whai ki ai e whalala. Ka koe whakawhetai anga o e pongpongini. O whakahahe wholofola o ku iei e mau tamai, koe tamai tae ngata. O kui kai ki ai hano ngata anga. O hange ko ki mau tolu ke whakangata ngata pe. Ke whai ke ai whakaloto lahi o e ngahi maunga keresi ko mau situa ki ai. Ki he uitou mo e whanau, e whanga moko puna e o tua. Ko koe pe ho mau whalalanga. He kei sātai pe e awhiona ia. Pe hei kai pe riua ia hataimi. Ko e anga ia o e mafi. Moinge ia. Moe hao niu. O e tamai o ku mau hūke ai he pongpongi. Mau whakawheta ea tō ku lau maalia hau eiki. Ma wakala, katoa ai lot. Mo kafa e kau matapure. Mo whamalo atu o ke lau maari e le e tangatai ki Palestine ho siasi. Ka ma sekretari lahi mo si kau whaiwhikau. Mo whamalo atu. Kau ai e ulmotua. Ai whahu eiki o e whamiri.
A mai o family pe mo kai nga lotu. Pe mo kinau tol ko to pe. Na me mai he pongini. Ke fai ta lo faka os. Ki ho me a faka tupu. Ma faka malo atu ho faka whainga maari a ho mau taimi. Kui kai moha toi mea kehe ke ne hanga o vae tu ua ai whatongia oi a ho. Ko ke whaka whainga maari a natula. Pea koe ngahi lotu nai hake atu mo ngahi kore nai whai whakaai e ho a whio. Pea ko mau whakawhetai ai. E koe maulotu, koe folfola, ko hono malanga mo i ngahi hiva. Tawangi ke langi i ai bea e awhiona. Neongo e mamahi mo i whaingata e mawai. Kai whakawhetai ko koe o ke tuu. O piki mai ki homa uma, ke kau ngā fua ai mamafa, o e mawai bea mo e tamai o e whamiri. Kau mai hesi mo e ngai whatongia kotoa o mau teu ki ai e ahoni. Ai polo kalama, o whai hono teu mo whakotutu. Tawangi ke whakakakato pe e hoa whio. Pea ke kau mai mo ki mau tolu, ke mau e langi o hoa whio. O tua tokoni mai, pe tau whiao mo koe, he toa ngā e whatongia. O ku mau kōle kotoa eni, i he huafa pe ho aloko sisu kala isi, kā ko mau whamoui. Amen.
mangutu mai a roto poto, i liu eiki ko futu. O lolo te lia ho kauta mai eiki ko ki mautonu. Whakamakona ki mautonu ke i pongpongi, aki ho alo o whare. Ke maumapama mo fia i o maungahi ako koe toa. Omi ha fia ke koa koe kuoloa. Mau whakawaiwai e a kiona. Ai ngai tau ko mau fia ngai ngai koe komi. Ke ha ho ngā ue ki o kauta mai o iki. Ke mau whanau ko lalu langi. Io, e te tau toru ai whakaofa o e eiki ko mau kotua. Pea ai te tu mau ia tiki mau toru, ai ngā ue a mau lima. Io, koe ngā ue o mau lima, ke whakatu mau ia. E nene. Koro, pai ngalai koe, kau lewa, e pai a tau kipa, kakarana. Yeah.
soni lau o e maranga kai o e paheka e tamai mani ia i he ulaki o Sere Paula ke kakai Korinto hanima e vahe ai au pe ano lau ka koeni ko fotua karaisi mehe pikia ko polo e pahenga ko mohe e mea e kou mai he tangata e mate e kou mai he tangata ko ke atoe tu o e pikia iyo ange to pe mate ko toa pe ia tama te hoki e pukamui hake ko toa pe ia karaisi ka e tangata ai hota wa henga o e polo ko karaisi koko ai o kina utoro ko karaisi o ka whai ni hae mai o ki hoko ai ngata anga o ka tukuangi e ai kule anga ki heo tua iyo ki he tamai i hoka anga a kule ko toa pe mo tuma ko toa pe mo malo he ko pao pe ke ha ka ua ke te tukuangi a piri ko toa pe ki no laro bai ka ko hoka anga a piri ko mui amati e kulau na ne tuku ki he raraba e ona ai mea ko toa pe agi ai nai hata hatene te he haeanga fotu o te kia haeanga kasino tina uhau mo kina utolu a sana taero na mo mea ke to e koe o te kai whakamui hake ia o ka pau o kai mati o mea o ke to tala e hai o ke to kasino i mea tene hoko ai hoko ki ai. Ko ha mo te nga pe haui te nai i ha kau ke. Ka whaatu kai e he o tua hasino o whakatatau i he te tuku tukuni. E ke kuhenga tenga takitaha ono sino o ono. Tala hai o kua ngataha ai ka kano o tua pe kai kehe. O utaha ai ka kano o tangata. Ka hakehe ai ka kano o manu. E tahakehe ai ka kano o manu kuna. E tahakehe ai ka kano o ika. Ue ai koki e whahinga sino pukalani. E whahinga sino pukai mamani. Ka utaha e teuma o whahinga pukalangi. E tahakehe ai teuma o whahinga sino pukai mamani. O utaha e teuma e la a. E taha e teuma e mahina. E tahakehe ai teuma o whetu iyo. Pai kehe ai teuma o whetu koe mo i whetu koe. O ku pehe mo i toi tu o e pekia. O ku tō koe koto auha. E whakatu koe koto tae wha auha. O ku tō koe koto pāku. E whakatu koe koto teunga ia. O ku tō koe koto vai vai. E whakatu koe koto mālohi. O ku tō koe sino whakakakano. E whakatu koe sino whakalau mārie. Ka pau kuai ha sino whakakakano, tāku iai mo ha sino whakalau mārie. O hange whoki koe mea ko tohi, nei hoko e roa ki tangata a ātama, koe kakano mo ui. Nei hoko e ātama ki mui, koe lau mārie whakamo ui. Ka tala e hai o ku fuafua hoko, ai whakalau mārie. Kai ke, koe whakakaka no, e toki hoko ai whakalau mārie. Koe raki tangata, koe tuku whakai mamani, ko ha mea efipe. Ko hono ua, koe tangata, koe tuku whakalangi. I longa pe anga o mea e funa, pia mauia e whahinga mea e fu. Pia i longa pe anga, o e tupu whakalangina, e mauia e whahinga tupu whakalangi. Ange ko tau mau ai i misi o e mea e fu, e he whoku, e tau mau ai i misi o e tupu whakalangi. Pia koe ni pe mea ko talatu kāinga, o kui kai lava e kakano mo e toto ki hokosi noa pe ai pureanga o e otua. Uma ha hokosi e auha tae wha au. E, kau talatu o ha misteri. E kai te tau mohe kotoa pē, ka te tau ririu kotoa pē, ia fo i mō me niti.
Ia fo i kemo pe i heifi whakamui o e talupite. Io, e heifi ai talupite, pe ai whakatoa ai pe ki ao tai wha auha, pe a kōki tau tolu e liriu. E kua pau ke ai he mea auhani ai tai wha auha, pe a ke ai he mea mateni ai tai wha mate. Pe a ke ai lewa he mea auhani ai tai wha auha, mo ai he mea mateni ai tai wha mate, pe a toki hokosia e wholofola ko ia nai tohi, kua whongia a mate o liriu ko i kuna. E mate, ko wha aho i kunana. E mate, ko wha aho huhuna. Ko e huhu o i mate ko e angahala, pia ko e malo hinga o e angahala ko e lao. Ka e whakawheta i ki he otua, he ne tuku mai ki tau i kuna i ho tau eiki ko si isu kalaisi. Ko ia si o kukainga o whaanga, ke mau tu umau, tai ngā ue o mau tupure kina mau ai pe, i he ngā ue ai eiki, i ho o mau iloni, ko mea ki he eiki, ko ho mau whakaongosia o kui kai ko e lau whanau ia. Whatawange pe ki o tō maf, whai tāpu e kina ki tau tōru, aki a ngāhi whalafola ko lau. Whenga maari e koe ni, o ange ia, mai whamiri, e whakahoko mai ai pia palafi o pekia. O ku whai whuna ki pē, ai pore au tō. Ko e whu mesteria, talu mei mua i mo. Ku ne kofu a kia, ha au pōri whau, ia ne heka e a wha, mohala e pē au. Kore ke u whatapu ke o toa o taulo tola tonga. Whatapu ni ke te kia. Ato e whatapu ke whahu. Ato e whatapu ke Palestini. Ka e umaa e kau whai whakau. Ato e whatapu ke hui tō. Ka e umaa ki whana. Ato e whatapu ke haueiki ka maaho amata puri. Kai atamu a moau, i talatala no atu, ai pio ka lafi, ai pekia. Ko pekia, ko no ingoa kakato. Leon saya alati. Ai a kuilo, o kui aki a whalangi ke. Nā e whanau i a whalangi ke, e aho tā iwa whepueri, tā iwa o no noa. Nā e tupu hake pē, a whalangi ke, i e pēa o maa whunga whakaala, mo i hala tō mui. Nā e tupu hake pē, e ongo mātua masiru. Ko e masiru ange whao. Ko e tā mai, so sai, pausini, alatini. A hau tonga tapu. Ko e le whae, ko tala noa he wholau, halanga o halalo. Nā e tupu a whalange he whanau e toko hongo fulu. Ko lai tā, ko mere seiri a latini. Ko desi mama o atu. Ko whikaua,
Te vita lau siale, a latini. Fika tolu, finau no whanua, tau tui aku, kone mapawat. Fika wha, ele noa, a latini, tau kau ngā whakataha moia, e a tā koe. Fika nima, wheo whaku, a latini, kone si mamaoa. Fika au no, whakawā moia, a latini, kone mamaoa. Fika fitu, sio pelolo, a latini, kone si mamaoa. Fika walu, koe peki ai, leone, saia, a latini. Fika hiva, le peti, a latini, tau kau ngā kau whakataha moe. Pea koe fika o ngofuru, suiti leilani puku. Kei mo ipe, kau kei tākai whala mea sneria. Ko whalange a latini, na lau tohi pe ia lalo, tā hiwa no nima. Ke tā hiwa fitu taha. Pea ne hu mea, ke hako loto loto siasi. Ki auma. Tonga tap, i e tāhiwa fitua, ki e tāhiwa fitu tolu, bea ako e korisko tupo. Tāhiwa fitu whā, ki e tāhiwa fitu fitu, e kaua i e liku, a kau polisi. Baka kolisia, a tāhine funga whanua e wa, mā ata. Sau, o na baobari ai te au wha e pele, tāhiwa waru nima. Ai a koe ne auskia i e te tau whanoa. Ne mālolo ai no whambari. O mau ai ki whanau e toko nima. Ko i whanau e toko nima ko ia. Tātangata whawhiwhi. Ai a ko toko taha iau whahawa atu. Bombongi ni. Ko kui ngoa ko sio sifa. Alati. Pea hoko ai. Kaine ko seslia. Via. Mau ai a ka ki via. Ko fika tolu. Ko Veronica. Panu. Mau ho ai a. Ki au ke lotu panu. Fika whaa. Ko lupe lutu. Mau ho ai a ka pauri lutu. Ko fika nima. Nā whahinga o beia, whalanke ege te whae. Ko tala noa, alati. Nā hoko e tamai koe ni, ko tangata malanga hoko, e puli lau toi whasapate. Nā e taki, po tunga o i tala mou. Pea no te ngā au e whaewe evangelio isi asi o sigi ana. Taua tāina o tonga haalalo. I e whanau e tuko ni makoi. O ki aia e whangapokopuna, toko wanima. Na hiki whanua mai e tangatani, i e tāhiwa hiwa walu. Pea nā hako ai ko tangata malanga. Isi as whakatahata. O ka kai tonga i New Zealand, o kena i kāreni.
Nā reo koe tangata malanga. Ko tangata na mo whiwhi. Loto tau ata aina. Kai hano loto ki ata. Nā ne mo ia ke pēne ki whanau. Mono whakamoko puna. Ko tangata anga whai mafua. Ko tangata nai whiwhi a pēke ka kai kotoa pe. Ia taimi lai. Ko no reo. Ko longo a whawatu. Ka hiwa, uku hiwa kai kai. Peka malanga, whai ango no osko singata. Ahoni, ko ta tau mai, i hono ho whanga. Wata sau alati. Peke ki whanau, ka uma whangamako puna. Ko ne tātalo mai, mo ne whekau, ke mo wheo whawhan. Ko e peki e na whalangi kere i hono tau ono nima. Na koe tau mua pe ia tangatani, ke au sia hono no nima. Ko ne tau mua i na loto kia. Ko i aisias, o tau kai. Ko ale tangatani o whamari. Si e kuta mai. Toko. Tungan. Kui. Mua atu. Kai tuku pe. Ke makakawat. Patawange pe ia tai. Tena whetaulak whiewhia. Patawange pe ke atua. Ke ne taki koe e vai whanonga. Pea ke toko toe toa whalau muka muka. Ko ia pe ki pio ka lafi. Aleane sai alati. Mala. Whawhlai mi ki tau toi hiwai, kore ki hisiasi ka mai whaamiri, mo mea ki tau hiu. Whaangi au walungo fulu himi, whaawalu noa, ka inga tū masi sue, tū ke matu o oe vai vai. Pā pepe au kai kai ngaue, hangeha makatu i tahi. Tū ke matu o oe ngaue, hangeha makatu i tahi. Tū ke matu masi sue, si su na kalu vai. Tau a heri, tau a kakano mo mamani.
kapteni o e tau. A mehe mohe lau maari, wawe ho teu o ai mahafu. Tari a yangi furipe o e whiri o la kanga. Tau ko tokolahi e, tau ai pe o ka tokotaha. On behalf of
Pea mo popo ki whakaos a Franke matautou. E ui tau ka mai whanau pea mo puna. E ki family ka umai sesi. Me kai ngawha. Ko tau fulufula o mai e Franke ke whakaheka ki kono fulau. Pea o mai peia ko ne pōpoaki whakaosi. Mā ki tau tolu e whahai tāu. O whakaheka ai ne fulau. Pea me whio tau whai e māma tutukunu. I e whanua whakangaro. Ko e uke mau e tau Porokalama. Tūpeai e tau Wes Maranga. Pea mo e tau Kaweinga Maranga. Ura ki pise a Paula kai Korinto, ne lau e kauwhaitikau. Tani mai mahe pe koe whakaosinga koe o e wahe o fulumani maga vesi ni mamalu. O e fulufula e o mai e Franke. Ki tau ululu whakamawai ake. Pea o mai e pe moe ne whekau. Ki tau whanonga mui. I whahai taku tau whanonga ia. Ko e whahai taku e toi tuku. Ora Korinto wa he tāni mawe sini mawaru. Hae ngai nea kona. Ko ia sio kukai ngā whaanga. Ki mou tūmau tai ngaue. O mou tupurekina maue pe I e ngaue ai eiki. I o mou iloni. Ko e mea ki eiki. Ko mou whakaongo sia. O wikai koe lau whanoa. Te manawa whao sia. Ai apostolo e toki koeni. Ki Korinto. O kulau. E kau karistiane mea kutuku ia e toki putu. Ko ngā koe talafungania e tau whatua meri e. O wikai koe ngā taangaini e tau mo ui a mate. Ngā iau si tau situ o mi ai. Ngā whaari ari e sisu. O ka haiwi ai mate. Mo whaitoka. Ki nau puke ki tau tōru. Ka koe matapā, me he mo ui koe ni, ki mo ui ka hapa. Ka koe ia ai fulfura. O mai mea e Franke, whakatatau ki pio kālafu nei lau. Koe tamanai mo ui whiwhia. I whatonga ki te koe ia meo I tāi na tā. E koe ke ilonga e ne I tāan. Ko ne rea no moro o kai kai la pēia. Pea ko kata. O uronga ia mai mo e kaunga api e kata koe a Franke. Teke ke langa e api. E ki pare motuana e tu e turiki koe. Tu me e whare whaanga. E kulaanga mamoi peka o ngā pia. E longoa a. Ka koe ka longoa e. Franke pi mo e ni kata. O ku kata pia Franke tō te tau pe ni kata he whiu alua ke ni a. O ku tiki piki holo a leo Franke. Ko tamu le mo ui whiwhia. Pia koe whakaongoango. Ko tō tau e tangata. Pea talamai pe mo no Porokalama e whaeke heka ni wholau e wiki.
Pea pe. Koe whikau pe o mai e whalanke. Koe whakarotolahi mai mai katolu. I whahai tau toi tuku. Koe mai tāni maa. Ko ngai a o whawhikiki a Paula. Pea moe kai ngā roto koe ni Korinto i Kaukarisi. Mumuna tuki pe. Koe whanua poto a Karisi. Pe kone asia to Paula pe moe toka a teri ni koe ni no malangaki ai toi tuku koe a sisu. Fōua pe toi Karisi. Kunya fo kakana utoi no to o mate tau sino ko e pateto tanga Paula i te na utoi tu ta taupe te mo sisu por pare maraha na fihanga ngai mo Paula pe mo Korinto e tano e ko tohia Paula na fai Korinto na fa tau mau o tohi pia e ua o tohi e tohi tapu. Puria e ua e. E fu polo marema koe na te hanga ngai mo Paula. E ne whenga ke whakamahara ala mo whakamahi no. E fu i tarao whaka mo e whakakato e mea ofa e o tua mai hoku mai mo sisu. Ke pekia e kolosi te toi tu. Ko kina utonu pekia i a karaisi. Tēnā o toi tupe o hange ko kalaisi. Pea koe kongala hea, me vahe me vesi ua noa anoa ke vesi ni mamaru. No fo pea Paula he whiwhihu i nei whai he kaupoto ko ni karisi. Ka pau e whai toi tupe pekia. E anga whe sino te tau toi tupe ia. Ana mena e no whai a Paula. Pau te mou. Tuki mea no mo whanau bene rau pe he kau wheskau. E Paula, koe mo ui koe tangata, o hange to whe, ma whai tengai a kau. Ka pau he kei ke tō e whai tengai ki e kere o mate, pe neke tupu ia mo ui. Ka ko pau ke mate pe tupu, o pe he to pe. Ai mo ua e tangata. Koe a kōku pekia, hange koe pekia a sisu, ka kutui ki a sisu, e toi tu pepe. E mate ono sino, ka e sino fo'ou e toi tu moia. Perewa e kaupoto. Taka paurewa e toi tu, a sino koia, hano hinga, o toi fu maho inga ke tau toka ngai o tau sino ko tengo te tau mate ai tau tu mo sino fo e fenga Paula e ne tohi ai na lau he kau fai whika e kai nga tai roto e tala e hai mu ke tō ai sino i mea koe e tupu ki ai. Ka tau tō e te ngā o te tau e pepe ko te ngai wite pe ko te ngai apere. Ka kutoki ange o tua kei ai sino o whakatatau ki mea koe o whinangaro kei o tua. O pehe to kupe ai mo ui ai tangata tui. Ko toi tō koe nai whai e sisu. Nā rono tō pe no whakoe ka ua kohe roki ki o runga. Ko foto a sisu. Pea rea to a sisu. Mo mawala mai. O te mo mana mai. Na iri ke te moro ka wakoe. Pena roka fu te moro. Mo mawala mai. Ala mai koe matakafo. Pea aina mo nima. Ko ku waka waka. He weke halau maari e hui pia kakano pia to. E te lamai lewa e Paula. Ka pau o ku pehe. Tau kuiai ai sino whakakakanu, pea o gai mo sino whakanau maari. Ta ko toi tuu koe ai tangata, o hale ko toi tuu koe a sisu. Roroto ngai puni koe matapaa, ko foto a sisu e loto. Koe toi whie mau matapaa sino ia koe ia.
Kone ia i pena ku ia ia. Pe tāno reo ai Paula. Ko sino langi langi. Ko e mene fo mahino mai ki Korinto. Ko toi tu koe tangata tui o ku toi tu te tau ki mu Jisu ai sino oange he o tua ko sino langi langi. E tara e hai e lama he kakano au ma ke ne au sia no pe ai pureanga o tua. Ka oange he o tua ai sino langi langi. Sino au ma mate e o tanu whainoka. Ko sino langi langi ko ia i to to waki. Whai e Paula ne toi koe ne whai ke te so naika. Ura ke so naika wai wha. Me sta tolu ke tā walu. O kina u tolu koe o ku pekia i he eiki. E toi whukotupe e he eiki ai ka kai pehe. Kai pehe. E aha koe e toi whoki mai ai a sisu ai ui whai ngoa he ngai sese ni koe aha tuna kake. E iwi whakamui e tau pite. Te utamai Paula i ura te so naika wahe wha. Ukulau mo me niti pe. I e foi kemo ku ririu e tangata tuia. Ririu ia ke sino langi koe tānoa kia Paula a tau wholofola o mai Franke. Foi kemo me ku ririu. Ko kina tolu koe nai pekia to tu. O taramai ke nau puna kaku whataha. Mo kina tolu nai kei mo uipe. O whawhetau ki he langi o nau i he eiki mau ai pe. Taramai rewa e tāniela vai tahaua. Ngahi veste ki mua vai tahaua. Koe whamahino mai ai e tāniela. Ta koe toi tuu e pe ki aia. Na e kako hatu ki mea pe na e hoko i he taimi sisu. Ta koane i he taimi kau palo fita na e os i lo i pe e tāniela. E ia e taimi. E mate tangata pe e toi tuu. Pe au hike e tāniela i vai tahaua. Vesi ua mo tolu kwa ngahi lea koe. Pe koe tokorahi ia te kinau tolu ku mohe. I e kere kere he fute nau a. Koe ni ihi ke po uita ngata. Pe koe ni ihi ke manukia ki e whakariri a ia o ta ngata. Ka koe kau whakapoto poto. Te nau ngingila hange koe ulo o te mamenite. Pe koe kinau tolu whakatafoki ai tōra i maononi. Te nau hange, koe ngahi whetu o lau kuonga pe tangata. Whamahino mai, he tāniela ka koe mo ui. Pea mo toi tuu koe ai peki a, o koe kai ko hame aia, na e toki hoko ia sisu. Koe me pe na e o taranga i pe me mua. Na koe ia ni tala noa kia pa. Ara e Paula koe ki te soronaika. O whaamu pe e kau karistiani. Ke ona mo mūnoa hane koe whahina koro koe i hana amanaki. O na o mamahi. He taimo o pekia e o hane koe ahu. Mamahi i kai hana o amanaki. E koe kau karisi. Pea kau e mo e kau siu. Na e ko ngara e kau siu a kau whare sina nau. Mahamaharo pe o mooni whai toi tuku pe kia. Ka ne e pātia whenua e taino sisu. Na ka peka nau tui no tōkia. O toi tuku ai pe kia. Ai te kau sātusi. Ko e whiri lahi e kau karistiani. Na ka peka nau toi tui no tōkia. Ka o mai e ngai whakamooni koe ki whakamahi. Ko e toi tuku o pe kia na e tāra mai pe ia. Ko pau ke tau pekia pa tau tatu. Tōki ka hoko ia sisu pe tamai Paulo. Ko poropolo ia. Ko poropolo ia
kau pekia ko sisu. Pe uai ki tau tō o sisu. Whamatala mai Paula. O mai ai o ako tau esparanga koe o mai flanke hea. E mai rewa e Paula he whakaosko e ne tohi ki korinto mai tāni ma. O iai si o kukainga. E mou tu mau tae ngau o mou tu purikina mau ai pe ngau e ai eiki o mou iloni. Koe mea ke eiki ko mou whakaongo sia o wikai koe lau whanau. Ko whekau e o mai koe e Franke. O mai wheunga moe whahai taku toi tuku. He uei kau lotu tohi tapu ia. Uei kai kau karistian toko la heo kei whai whaka apepe. E nau mau he lotu. E nau mau lotu. E nau whakawenga he lotu. Ono tau e ngai prokalama o e o wau he lotu. Whai whaka ape. Whai veo ke whakapapau ia. Pea ko mo oni koa pe ko tai mo oni. Ta koe uhinga e whahai tau toi tu. Koe uhinga e tau kau e hiwa toi tu kuikuna. Kuikuna e sisua whai toka e ke kau mo koe mo au e hikuna. E kai ki toi kau a hai ia whai toka. Au tau whaka au kona e ahoni koe tau amanaki mo whakatua merie. E hoko mai a sisu ne haere a ngaua mai. Te tau kau e toi tuku. O tau ririu kotope ia foi bobe niti heifi whakamui o e tarupite. O tau mao e sinu whakarangi. Pea moe langi langi na e mao e sisu. A koe whekau e uko mai koe wharangi. Koe ai, ui tō ka mai whanau, pepe ki whakamopuna, e kena e kāreri pia mo e sias whakatataha, ka mai whamili. Koe ui, koe tau tui mo tau amanaki ka hiri e tau pekia, koe haere masi su ki tau toi tu. I tōnga koe ia, koe whikau enu kou tuku atu mamoto. Mo ngau e. O tu mau tai ngau e. Pea mo tupure kina. He ngau e ai eiki. I o mo ilon. Me mea ki e eiki ko mo whakao sia. O kai koe lau whanau ia. E no whakao. Hau e whakao whakao kuonga. Mo tau tau tangata. Ki toi whuloko fi whanongo ai tō tangata ia ki he lotu pe mo ono au mo ono poro kalama. Kui whahinga tō onga ai kakai o koe kia hanau amana ki anau tō. Ka kutau monu ia he whahai tau ko tau au tia pe tō tau e mo e paionia koe ni tau loto tonga. Pe kune o mai ai au tau whekau. O tau whekau e ni kune o mai. Mo tu mau tai ngau e. O mana tu e ta anoa whakahua e whekau ki whai e ngai pōrotu. Whakawheoki ai whakosiri o ngai sesi. E tu oe e whekau au fitu whai nerea. O ne pā osi e mido tisi mo sa utata. Wewe awan ke maketiru tu mai mo to moniki as. E ke mo to a ko ko ke ni fata ki asi ko ha fa me ula mai ki asi. Tane mo to ka me la mai asi. Ai u ta ko la. Ai ke he ka ya ta ha ko la. E ke mo to ko ni fata we asi. Ka koe haa mea e lama he asi te au mai panga whakatau. Kanki mo tua kung ana e asi. Koe tu umaupe. Koe tu umaupe kula mahe ku asi. Ko ngā ura kia e whikau koko mai Franke matamata.
mo tu ma ka na o mo tu I ke o tu ba na pe kia si su pe to tu ko ke na tongo to pe o pe kia ya si su e to tu hange to pe ko si su ta ta la fongani ya o ta ka wa e fa ko na ko e lo tu ta mai fa ke ko ya mo tu ma o wa e hongo mai pe ha ki dia mari e fio yang ko ala dia hange ko ki as e to poto e hame ko tu ma o ko tau lotu fe mau pe ka we tupu ko fare mau pe sesi ko tau lotu do tapu fe mau ke tupu pe ko hiba ke ka we ka rawo do tapu pe ke tupu ya fe mau mo we ta tau do tapu ke tupu fala mari me keres ke matoto o mo we fo te sai pai pe ka pa ko ko e te lotu o se tau e tono fu fa fu o ku kei tu ma pe lotu ya ko ke te tupu anga me fa re bakai ka kai pa tu ko ke tau ke te fa de mea e awa ko ke kita we lotu e ni tala ne maranga ka tau e fi a kona ka tau e fi ilo ha ko mo ui hange ha fulori ko o ku pilo ha fu wai pere pera o we kai unu ki mua pe unu ki mua o nga e ki fa ta fa ki ya me o hino me ke fa ta o ta fora o ku nga e ke ta kai holo e ta kai ia he kuoma ko ni ko fe nga sia si ke ko tu mai tamai mo tu ma pe me ko ne tra mai si ko ko to tu pe mo mo o ke to ma o ya fi tu ke o va pe ko tala no me paro fita e fe ngai ke ko tai mi si pe ko to pe ma ta ko ne so ki fa mo ko to ya we ke ni ko me ai mo mai franke o fa ya ko ta fa ma ai mo tu ma ta ma we pe tu pure kina e ngā ora e eki. Ko mo whakao sia o i kai wala whanau ia. Ko tau tui ia. Ko ngā ora ko tau leu tau whai i sia si. O ko kai puri e ki o tua. Ko e konga ia e tau waha o tai. Pe mo e o tua e tau ki. E ngā hi o wau mo e programa o ene lotu. Franke mua atu whamaro atu e mau wholofola ko ke tau e tau rerei pe ke lawa e me whapue e nā ke tau hi mai ai tui totono tua e whikau ko ke o mai ke mau kuatua ki whanonga e toka he nonga pe mo e filmari ai o tu mafi e hua fa tamai a me lo mari mani amen o la uni e fa sa de tangau pa tan torneo o fu ma fa e for ni o kata ko na ke tau hi o la e maranga e to na le fai o vai ao e ngawe ai te kai. Pea hoke mo i pea hoke pekia. Pea hoke mo mahi pea tok fia. Hoi ni ke tōta, ka tautu pea moi.
de kotofa pe kai. Koe ke tota, ka tau tupe a mui. E o ana ke tuku, o ka awa o fia. Ke te tōpe hen, ke te tōpe hoa tā. O te whai kai whiaf, o te whai katoa la a. Koe ni te tō tau, ka tau te pia mui. Whae wesi. O ku tōpe hei e tohi, koe tenga te tō. Te te utupe koe a o a hoko mai ai pō. Ka le reipe te tenga e le reipe hono fua. Ka kowi pia ngaue, te kai pia nuno. Koe ni te tō tau, ka tau te pia mui. Ko hopo beho la. Tala wou ke hanga ngaue, he wakai ka hoa tā. Nime nima e motoa ko ofu ke tō. E tau kawe peke i ah. O ke tōri mai ai pō. Koe ni ke tō ta. Ka tau tupe a mui. Amen.
ale.